Имам Шамил. Накълулъи. АхӀмадил хӀужрадухъ хӀасратав имам ахир БакъигӀалде вукъизе щвана. Зияраталъ щварав багьадурасухъ бегьун квер бачӀана Расулуллагьас. Инхелоса Къурбан. Хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хабада вукӀаго, Шамил цӀакъго тавазугӀалда гӀодун Аллагьасда гьардолев вукӀана. Гьесул бадисан гьарзаго магӀу чвахулеб букӀана. ГӀаламалъул хириясухъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀакъ гӀащикълъун вукӀана Шамил. «Я, дир БетӀергьан Аллагь, – ян гьарулеб букӀана имамас. – Дир ниятги, ишалги, диналъе гӀоло гьарурал рагъалги дуда цере рацӀцӀалал ратани, дур аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьел ритӀухъ гьарулелги ратани, дур аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мадугьалихъа дун рикӀкӀад гьавуге. Дие гьаниб хвелги насиб гьабе. Дида гьесул гьумерги бихьизабе, гьесул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рокьиги дие сайгъатлъун гьабе. Къиямасеб къоялъ махӀшаралда дун гьевгун цадахъ вахъинеги гьаве. Гьесул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, шафагӀаталдаса махӀрумги гьавуге». Унти цӀикӀкӀиндал имамас пачаясухъе кагъат хъвана, жиндир дуниялалъул гӀумруги рагӀалде щолеб бугин, хвелалде цеве Гъази-МухӀаммад вихьизе бокьун бугин, гьев жиндихъе ваккизе виччаян. БитӀун рукъалъул нуцӀи кӀалтӀе балагьун букӀана имамасул бусен. НуцӀа рагьанщинахъе Гъази-МухӀаммад ватилин ккун валагьулаан гьев. Амма Шамилида гьедигӀан жиндиего хирияв вас Гъази-МухӀаммад тӀокӀалъ вихьизе къотӀи букӀун гьечӀо. Унтун бусада вугев Шамилица Россиялъул рагъул ишазул министр Милютинихъе хъвараб кагътида абулеб буго, жив абадияб рокъове къокъиндал вехь гьечӀеб гӀи гӀадин хутӀичӀого рукӀине жиндир хъизан-лъимал цо бакӀалда данде гьаризе кумек гьабеян. Рамазан моцӀалъул ахираб 10 къоялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, равзаялда Аллагьасда гьардолев вукӀана имам. Цо къоялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀужраялъув аскӀов чиги гьечӀого, хириясул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда хӀатӀа-ахада чӀун вукӀана гьев. ГӀодулаго ракӀ-ракӀалъ хӀелун, имамас Аллагьасда гьарулеб букӀана жинда аварагасул гьумер бихьизабеян. Гьебмехалъ хӀужраялъул гордухъан МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хирияб гьумер гвангъараб нурлъун загьирлъана. Шамилица хириясул квералда убач гьабуна ва нуранияб заталда калам гьабизе лъугьана. Хириясул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, пайизалъул махӀалъ хӀужраги сверухълъиги цӀуна. Илагьиял нураз равза къалъ-къалъун гвангъизабун букӀана. Гьелдалъун имамасул напсалъе хӀалхьиги лъугьана, хӀалалъе рохелги щвана. Вохиялъ лугби соролел ва хӀайранлъиялъ ракӀ хӀалакун кьабулеб букӀана гьесул. ГӀаламалъул хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абураб жо Шамилица лъидаго бицинчӀо. Гьеб къоялъ чвахулаго магӀугун, соролаго черхгун вуссана имам рокъове. Гьелдаса нахъе мубаракас квен-тӀехги халкъалдехун балагьиги рехун тана. Гьедин имамасул унтиги цӀикӀкӀана, гьев Аллагьасде щвезеги гӀащикълъана. Шамил унти цӀакъго цӀикӀкӀиндал, Загьидатицаги ШугӀайнатицаги гьесухъе шайих АхӀмад РифагӀи ахӀана. Гьев имамасухъе вачӀиндал, руччаби къватӀ-къватӀире лъугьана. Имамасул 9 сон барав вас МухӀаммад Камил хутӀана гьезда аскӀов. АхӀмад РифагӀияс Шамилида абуна: «Я, дир вац, мун гьабсагӀат Аллагьасда дандчӀвазе вуго. Ла илагьа иллаллагь абе», – ян. Имамас кваранаб квералъул килищги борхун, шагьадат битӀана: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун». Нилъ киналго Аллагьас гӀибадат гьабизе рижарал руго ва гьесда руссинеги руго. Къурбан гӀидалъул сордоялъ абадиялъего къанщана Шамил имамасул берал ва гьев Аллагьасул рахӀматалде накълулъана. АхӀмад РифагӀияс МухӀаммад Камилида абуна: «Я, дир вас, дурго инсул кверазул махӀ сунтӀе», – ян. 9 сон барав васас гӀодулаго инсул квер кодобе босана ва гьурмада бахана. Шейхас абуна: «Гьаб сагӀат дуца сунтӀараб махӀ Аллагьасе рокьулел вализабазул махӀ буго, дур эменги гьездаса вуго», – ян. Шамил хвараб мехалъ, гьесде жаназаялъул как базе кинабго Мадинаялъул агьлу данделъана. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул мажгиталдасан БакъигӀалда аскӀоб щун рукӀана жаназаялъул как базе рачӀарал гӀадамазул кьерал. Гьеб къоялъ руччабиги лъималги, кӀудиялги гьитӀиналги киналго гӀодулел рукӀана. Гьенир данделъарал гӀадамал тӀохазде рахун рукӀана. Имамасул жаназа чуриялъе, гьесда мусру баялъеги нухмалъи гьабуна турказул султӀанасул ХӀижазалда вугев вакил ХӀажи Амин пашаца. Имамасул хабаде лъимги гьес щвана. Шамил вукъулеб бакӀалда Мадинаялъул кӀудияв гӀалимчи ГӀабдуллагь кӀалъазе вахъана. Гьес абуна: «Я исламалъул султӀан! Я мугьажирзабаз бетӀералда лъолеб таж! Я нижер диналъул кумекчи! Я муъминзабазул амир! Дур хвел тӀолго дуниялалъул бусурбабазе балагьлъун буго», – ян. Амма гӀодун гьесухъа тӀокӀалъ кӀалъан бажаричӀо. Шамил имамасул баракат щвезелъун киназго хӀаракат бахъулеб букӀана гьесул жаназа лъураб молол гӀоркь кквезе. Имамасул жаназа босун унаго, гьелдасан зодобе бахараб нур кинабго халкъалда бихьана. Хобалда аскӀове щвараб мехалъ, имамасул жаназа гьелда кӀалъана: «Я, дир хоб, мун дир напсалъе нурлъунги букӀа, дир ракӀ гъезе алжаналъул агълъунги букӀа». Гьеб калам рагӀидал, аскӀор рукӀарал гӀадамал гӀакълуялдаса ана. Гьедин БакъигӀалъул хабалалъ хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул имгӀал ГӀабасил къуббаялда нахъа вукъана имам Шамил. Гьеб букӀана 1871 абилеб соналъул 4 абилеб февраль. Камилав муршид АхӀмад РифагӀияс Шамил имамасул зонода гьадинаб хъвай-хъвагӀай гьабуна: «Гьаб буго Аллагь лъаялде вахарав, 25 соналъ Аллагьасул диналъе гӀоло вагъулаго, черхалда 25 ругъун щварав муршид, хӀакъаб нухалда гӀумру тӀамурав камилав имам, кӀудияв гӀалимчи, муъминзабазул амир шайих Шамил Афанди, Дагъистаналъул хоб. Аллагьас гьасул рухӀги бацӀцӀад гьабеги, гьесул лъикӀлъабиги гӀемер гьареги». Унтарав инсухъе ваккизе пачаяс виччарав ГъазимухӀаммад Маккаялде вачӀана. Эмен холеб мехалъ ГъазимухӀаммад Дагъистаналдасан хӀажизабазда цадахъ паризаяб хӀеж гьабулев вукӀана. Эмен накълулъиялъул хабар лъайдал, цӀакъ къварилъун гӀодизе лъугьана гьев. ГӀемер гӀодиялъ багӀарлъун гьорон рукӀана ГъазимухӀаммадил берал. Гьес цадахъ рукӀарал ракьцоял хӀажизабазда гьарана: «Рокъоре щвараб мехалъ гӀадамазда абе, дир инсудасан жаназаялъул как баян ва ракӀ-ракӀалъго гьесда тӀасаги лъугьаян. Дунги гӀурус пачаясул асир вуго. Аллагьасда гьаре, дун гьаб асирлъиялдаса эркен гьавеян». ГъазимухӀаммадица пачаясул чукъбузде гӀайиб гьабулеб букӀана, унтарав инсухъе ваккизе жив гӀужда виччачӀогоян. ХӀакъикъаталдаги, имамасул кагъталги балъго гьарун, ГъазимухӀаммад къватӀиве виччазе бокьуларого рукӀана гьел. Дагъистаналъул цӀаларал чагӀазда гьоркьов бищунго имамасда данде рахъаразул цояв вукӀана Яхъсаялдасан Юсуп-къади. Пачаясул чукъбуз кьураб харжги босун, гьес абулеб букӀана имамасул ишал шаргӀалда данде кколарилан. Ахиралда имамасе гӀурус пачаясги, турказул султӀанасги, Маккаялъул шарифасги гьабураб хӀурматги бихьун, БакъигӀалъул хабалалъ гьев мубарак вукъаравлъиги лъан, Юсуп-къадияс гӀодун тавбу гьабуна. Гьес жиндирго хъизан-лъималаздаги лъазе гьабуна имам Шамил дуниялалда бищунго лъикӀал гӀадамазул цояв вукӀун вугин, гьесде кӀалъаялдаса нужецаги тавбу гьабеян.